Ces los taum ces los tiv tab rau yom, tiv tab. Ok. Thaum uas los mus tiv tab no ces tos kom nws tiv tab laib lawm xwb na. Yuav laib siv sij hawm me ntsis tos na tsoom phooj tsoom ywg na. Nws muaj ntau ntau lub tab sis lub no thiaj yog lub zoo siv na. Lub no thiaj yog lub uas kuv nyiam nyiam siv na. Ces thaum laib li no lawm ces koj los mus pab no yom, pab no ces nkag rau hauv. Ces thaum koj nkag rau hauv ces nws yuav tawm li no yom, ces koj yuav los mus tawm qhov taum kab daj daj no na, taum kab daj daj no. Ces los mus pab qhov saum no thiab yom. Los mus pab qhov ntawm no rau na. Pab qhov no rau, ces rov qab los mus thim qhov no dua. Ok, ces zaum no nws tawm los no ces tos ok no xwb na. Ok, nws tawm los li no ces zaum no nej yuav pom lub no nyob no yom, nej pom lub lawv ua lub koob nyob no yom. Ces zoo li no ces nej mus nej thim. Ok, thim li no xwb ces laib lawm na. Ces zaum no lub no ntag na, lub uas yuav coj nej mus thaij no ces koj mus nkag rau hauv. Nej mus nkag rau hauv no, ces thaum nej nkag kiag no ces thawj lub thaij ces lub uas liab liab saum no na. Lub liab liab saum no koj taum kiag lub liab liab no rau ces nws yuav thaij tam sim ntawd rau koj na. Koj ntsia rau qhov kuv ua no yom, kuv ua no ces ok. Ok, qhov no ces nws yuav kom yus ntsaws txoj xaim mais rau yom. Ok, ntsaws txoj xaim mais rau, tab sis yog yus tsis muaj los yus cia li tau kiag li no xwb yom. Ces qhov no mas yog qhov yus ua rau kom nws tsis txhob zaug ntxiv tuaj rau yus lawm na yom. Qhov uas tau tus mais thwj no ces tau qhov start new no yom, start now rau tom kiag qhov no kuv tsis paub zoo thiab. Ok, nws yuav dhia ib ob peb yom, koj ntsia na. Ces thaum zaum no ces nws yuav dhia nas this nyob rau ntawm lub txiv qaum me me no na, nws dhia nas this rau lub txiv qaum daj daj no. Koj saib no yom, ces nws laib li no lawm na. Zaum no ces nws khev caus rau yus lawm ntag, nws khev caus rau yus, kuv yuav qhia ob qhab tuas na. Nws khev caus rau yus, qhov no ces xab phob nws thaij xwb yom, nws yuav tsis ua li cas li yom. Zaum no ces nws qhia qhov khev caus no ces nws khev caus laib li no lawm xwb yom. Ces zaum no koj thaum uas yus thaij tag lawm yom, yus thaij tag qhov yus toob kas thaij tias kuv yuav tsis thaij lawm yom, kuv yuav tsis thaij ntxiv lawm ces koj mas los taum lub daj daj no dua na ces nws yuav tawm li no los yom. Taum lub daj daj no ces nws yuav tawm no los ces koj mam li taum ua lub uas hu xij ces xaj no na. Ho yog dhau qhov ntawd no los koj mam los taum qhov no, nws tshuav qhab tos thib ob na, qhov no ces kuv tham mus rau qhab tos thib ob yom. Tej zaum yuav cov me ntsis tab sis thov zam txim yom. Tham rau qhab tos thib ob ces nws yuav mus nkag rau lub no na, mus nkag rau lub uas muaj lub hnab ua tus kav ces no, koj taum lub no ces nws yuav muaj peb qho no yom. Ces yus xav mus sau yom, yus xav mus sau mus qhia tias qhov no qhov no no ces koj los pawj tus npiv no, los pawj tus lawv sau tus npiv ob tsi no, pluj los dab tsi no, tus muaj tus teeb teeb nyob no yom, koj mus pawj qhov no rau. Ces zaum no nws yuav tawm nab tas hauv no los na. Nws yuav tawm qhov hauv no los na, ces koj yuav khij, koj toob kas tias kuv lub no no los kuv khij laib cov no rau na. Khij yam kuv khij khij no na. Ok, khij no tag ces thaum koj tias koj tsis toob kas khij lawm ces los taum tus me khu ntawm no na. Taum tus me khu no pawv lawm ces nws yuav nyob no, lub no yuav nyob nrog uas lub ntawm no ua ke na. Ces zaum no thaum no koj mam los mus taum lub no. Thaum yus tsis toob kas thaij lawm na yom, ces koj mam los taum lub no. Ho yog yus tseem toob kas thaij, yus toob kas tias yam yus qhia tias lub app, lub app no yom, li yog lub Organ 2020 no yom, kuv yuav qhia no rau nej yom. Lub Organ 2020 no koj xav toob kas khij no ces koj khij no rau yom. Lub kis tsheb no yom, kis nab no yom, los yog tias cov no ntau ntau yam yom, yus toob kas ua li cas ces yus khij li ntawd rau yom. Ces kuv qhia me me no rau peb xwb yom, ces thaum yog tias koj tsis toob kas khij lawm ces rov los taum tus me khu nws tag kuv qhia nej, ces dhau qhov ntawd los ces thaum yus los mus ban thwv video ces los mus ces yus mus ban thwv ntawm no na. Ban thwv ntawm lub hu xij ces xaj no na. Taum kiag lub nruab nrab no xwb ces nws yuav tawm li no los na. Ces nws yuav yog thawj thawj daim saum no ntag, thawj thawj daim saum no ces koj xav los mus saib thiab koj kho li cas los tau yom. Ho kuv ces kuv yeej paub lawm ces kuv tsis mus siv ho yom, ces taum kiag tus me khu no xwb na. Taum kiag tus me khu no ces los mus saib tom no lawm xwb na. Ok, los saib tom no ces nws yuav nyob raws li qhov ntawm no na. Ok, nws yuav tawm los li no lawm na. Nws yuav tawm qhov mas thiv puas tas, qhov no yog qhov kuv mas thiv puas tas na. Nws yuav tawm li no los ne yom. Ok, ces kuv qhia cov uas tseem tsis tau txawj xwb yom, yog cov txawj los ho thov zam txim ntau ntau thiab yom. Cov uas tseem tsis tau paub siv uas nws tseem xav tau tias nws yuav siv li cas li cas no yom, tab sis mas nws ho siv tsis tau laib yom. Ces thaum yus rov qab thim kom nws txhob tawm ob lub nyob no lawm yom, txhob tawm ob lub no nyob no ces koj cia li swb kiag saum no los ces taum kiag tus mais khun tim no na. Swb kiag no los ces taum kiag tus mais khun ntawm no na. Tus mais khun tom kawg nkaus tus no na. Taum kiag tus no xwb ces nws yuav pawv tag nrho li no na. Nws pawv rov qab tag nrho no ces koj toob kas nkag ces koj mam rov qab mus nkag rau hauv lub no dua. Ces nws mam rov qab tawm li no los dua, yog yus tsis toob kas ces yus rov qab mus taum tus mais khun saum no dua no xwb na. Ok, ces nyob zoo ib tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus na. Cia lwm zaus li nej tiv tam kuv no kuv tseem yuav qhia ntau ntau yam lawm los txog ntawm lub app no tib si na, lub app no uas ib co nws yeej nyiam, kuv qhia rau cov nyiam kov game yom. Cov nyiam kov game lub no mas nws siv support rau game na, siv rau game kuv mam li qhia rau nej tom qab yom, thiab los rau ntawm uas lub no thiab, lub no thiab na, ob lub peb lub no los kuv mam li qhia rau nej na. Kuv mam li qhia rau nej tom qab nej cov phooj cov ywg thiab na. Yog tias leej twg xav paub txog ntawm txiav nam ntawm lub uas, lub no yom, lub KineMaster no los sau ntawv rau kuv tau na, kuv mam li qhia rau nej tom qab na. Ok, ces nyob zoo txhua leej txhua tus, bye bye.